Inis na. Kanina nang gati eh. Isa pa daw, mami. Isa pa. Baby girl. Ismail na yan. Ay, mong kunin mo ka. Ay, hindi ko. Ay. Hindi ko alam sila pa-pesto. Baby girl. Smile na yan. Kanti Smile pa. na yan. Yung mas malaking smile. Bigger smile. Show us the big smile. Gummy smile. Ana. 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 Do you love mommy? Do you love mommy? Do you love mommy? Do you love mommy? Oh. Kiss mo sa baba. I-kiss mo sa baba, ate Egg. I-kiss sa baba yan. I-kiss sa baba. Yung baby niya yan. I-kiss sa baba. Okay. I-kiss sa baba yan. Smile. Kakagigil. Smile ka. Smile. Kiss sa Airong. Smile. Lips to lips. Smile ka na. Ayaw kapag bigyan ni Ana eh. Binibidyo daw kasi ni tita eh. Lasing na sarap. eh. Sabi niya kahit anong gising niyo na sa akin ngayon, hindi ako magigising. Hambe! Be! Wag ako na. Be! Paiyakin. Maliwanag na kasi ganun siguro ano, no? Video natin. Wag. Maingay ka kasi kaya umiiyak. Ilan niya isuto kasi ganun yung ano yun. Yung style no. Wala na effect. I'm sedated. I don't know what you're doing. Sarap. Sarap na.